Dan kada ada kan handak marhaba itu kan tetap ja fahtazzal arsy wa raba itu di Amuntai. Ulun minggu dulu ada di Amuntai maulidan itu. Nah, hadirin sekalian, kemudian masalah maulid. Peringatan maulid ini perlu, Bu, ya. Sudah ulun jelaskan malam, walaupun bid'ah tapi banyak sekali yang dikait di salam maulid itu. Cuma ulun saran, ini saran, PGRI banyak orangnya. Organisasi terbesar di Muara Komam, banyak orang-orangnya dan banyak orang nang begajih di dalam. Alangkah baiknya pian maulid ini jangan hanya maulid, Isra Mi'raj dilaksanakan jua seperti itu. Walaupun orang lain dah. Kaya pancari duit. Pian lebih 200 anggota PGRI ini. 10.000 haja sabulan. Potong, apalagi ada yang 20 sesuai dengan gaji. 20 juta pian 10 bulan pilihan. Pangalihnya. Setiap bulan ambil gurunya nih, berapa sini orangnya? Orang 10, 100. Kepala sekolah serahkan kepada panitia maulid. Kawa dua kali setahun Isra Mi'raj dilaksanakan, kemudian jua maulid dilaksanakan. 10 juta cukup aja catering kalau leh. Nah, ini perlu, Pak. Karena mendidik anak-anak kita, kalau tidak kita, siapa lagi? Apa jar kepala tadi? Kita perlu membintingi anak-anak kita sekarang dari hal-hal yang negatif dari agama. Kalau kada ada peringatan maulid, kada ada Isra Mi'raj, kada tahu ya kanakan. Penting, penting banget tuh. Iya. Bahkan nang purna tugas ini kan kira dimintai pian lah 10.000 sabulan, ulun siap aja bayar. Apalagi mau anggota PGRI. 100, 200 orangnya pian 20 juta. Pasti dapat tuh. Kada ngalih kada urusan itu. Hadirin sekalian, kemudian ulun pindah ke maulid. Hari ini ulun menyampaikan ke pian, ulun bejam aja. Maulid tadi pian lebih sana tuh, lebih sajam. Anu doanya tadi hampir sejam 18 menit. Ulun melihat, ulun pakai HP aja melihat. Ini 10.25 nah. Ya satu rumah lagi. Daripadanya mengisi ini pian. Ulun malam tadi setengah jam ya di Mendaru. Kaya apa Haji Isar, cocok banget ya. Anak-anak guringan. Ulun tahu. Kemudian yang ulun sarankan untuk peringatan maulid ini, apalagi ibu-ibu. Ulun tahu. Nang katuju tulak orang peringatan maulid ni umum ulun lihat nang paling banyak ibu-ibu. Karena pendurung ibu-ibu tu banyak. Maaf Bu lah. Kalau pendurung lalakian ni memang melulu maulid. Artinya bebebalasan situ semalam datang ke jamaah kami, nang ini jamaah datang pulang ke sini, itu kami. Makanya ulun kada nyaman. Kalau ibu-ibu ni pendurung hadir di peringatan maulid, majelis maulid ni ada. Nang pertama baju. Iya. Soalnya nang baju samalam bisa kalau ada maulid isuk kada lagi tuh. Itu pendurung pertama. Menampaiakan baju itu no penting banget. Maaf ibu-ibu, tapi di sini pang loko. Ya. Dan kami ya di Kumam. Di sini pang kada leh. Kada lain sama baju. Semalam bajunya hirang. Minggu kaina ada hirang jua, cuma lain sudah potongannya. Pesan online datang lagi. Itu binian pendurung dah. Aku tahu kalau lalakian baju sama aja pian. Kada tapi penting baju tuh. Hah. Iya. Ulun hari ini handak memasang baju PGRI, tapi orang penceramah lo ada cucuk pian. Ba anu baju korpre PGRI jua lah. Ada masih dalam lamari putih, ulun dua bisi. Jadi pian ulun ni guru bahari supaya tahu. Sudah 10 tahun lebih pensiun. 2014 awal ulun pensiun. 11 tahun parak leh. Tuh ceritanya. Nah, tahu. Jadi pertama pendurungnya baju. Ada apa? Ikhlas kah ikhlas lah, cuma takurang ikhlasnya, banyak campur-campur. Nang kadua, apalagi mun sapida Nmax. Nunggang saurang, haplang bawa anak, ya kan? Itu, tapi maaf Bu lah. Memang sifat bibinian buhan nang kaya itu. Tahu aja. Lalakian kada, lalakian ini kadang-kadang handak tulak ka maulid, nah kupiah bacaramin, ya sudah. Ya kan? Baju nang tajulur ka di balakang. Ujar nang bini, tubah tapih tu kada melihat tu aja ganti pang kan. Nang bini managur. Kalau bibini ini pian luar biasa, ulun tahu. Hiring behiring di caramin, nah, nah. Kada papa, marah pian. Ulun katuju haja. Hari semalam orang datang melawatan. Ulun lihat di rumah dalam kaca. Nah, jar ulun si anu ya. Nah, teririt. Nah, laju sepeda motor kan. Maka bibinian laju pada lalakian, ulun rancak disilipnya. Sit, sit. Nah. Nang tuha disilipnya pian, tahu ulun. Laju-laju banar. Hadirin sekalian, kemudian ulun pindah haja sudah ke peringatan Maulid sedikit. Ulun satumat haja. Tadi, nah, sambil-sambil. Ulun ilmu haja nah lah. Ilmu nang paling mudah nang akan ulun sampaikan kepada sampian, di antaranya ulun ambil di dalam kitab Ulama Nasruddin Al-Samarkandi, supaya kita ini dapat ilmu dan kawa maamalakan mudah, dan sudah diamalkan cuma kada tahu, itu aja. Pertama-tama di dalam kitab beliau jelaskan, ujar sidin, bahwasanya di dalam kitab itu dijelaskan pian, ujar sidin, man arada, man arada, siapa nang ingin. Nah, ini ulun kutip tadi. Siapa nang ingin, ujar beliau, siapa yang ingin untuk, satu, artinya pertama-tama, man hafiza sab'u kalimatin, siapa yang istiqamah menghafal dan melaksanakan yang tujuh kalimat ini. Artinya tujuh kalimat ini kayak ini sebenarnya kan. Pertama apa keutamaannya? Bahwa syarifun indallahi ta'ala, orang nang ini pian dimulia, mulia di sisi Allah. Satu. Yang kedua, ujar beliau, wa syarifun indal malaikah, mulia di sisi malaikat. Yang ketiga, ujar sidin, ghafarallahu dzunubahu wa in kanat misla zubadal bahri. Orang nang setia maamalakan nang intu akan mendapat, napa ngarannya, dihapuskan dosanya, diampuni dosanya, walaupun sebesar, contoh, sebanyak buih di laut. Dosa diampuni, mulia di sisi Allah, mulia di sisi malaikat. Kemudian ujar beliau pulang di situ, wa yajidu halawatut ta'at, akan mendapatkan senangnya berbuat taat. Sembahyang, kalau sudah sampai waktunya, senang bemuat, kada berat. Kadang-kadang berat pian. Sembahyang, waktunya sampai dah, kulir banget, yang berubah kulir banget bangun. Nah, dengan maamalakan ini, insya Allah hilang. Yang seterusnya, ujar sidin, wa yakunu hayatuhu wa mamatuhu khairun lah, dan jadilah hidupnya dan matinya itu baik keduanya. Mati baik, hidup baik. Ini sudah pian amalkan, cuma kadang-kadang kada mengerti, kada ingat. Ujar sidin, nangapa pemulaannya? Awaluha ayyaqula inda ibtida'i kulli syai'in, bismillahirrahmanirrahim, sabuting. Mulailah setiap awal pekerjaan itu dengan bismillah. Nyaman aja kan? Gawian tak? Tapi banyak ja nang kada ingat. Nungkang sepeda motor, kada bismillah. Akhirnya talanggar kucing. Sabar, bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah. Bila pamulaan segala-galanya, handak menaik ke atas hatap, mahatap miris, bismillahirrahmanirrahim. Handak bajalan, bismillahirrahmanirrahim. Itu gampang banget pian. Itu aja dimuliakan. Nang kadua, ujar sidin, kita ini aja. Yang kedua, wasani ayyaqula ba'dal faraghi min kulli syai'in, alhamdulillah. Bila selesai dari sesuatu pekerjaan, ucaplah alhamdulillah. Nah, ya. Selesai sampai ke rumah, alhamdulillah. Ya. Segala puji bagi Allah. Itu Allah tarus. Bismillah, alhamdulillah, dua sudah. Bila imbah gawian, alhamdulillah. Habis makan aja, mariga, alhamdulillah. Itu pahala, pian tahu lah. Nah, nang nyamannya aja. Wassalisu, nang katiga ujar sidin, iza jara ala lisanihi lagwun au amalun su'in qalla au kasura. Yaqulu, jika kita ini terlintas di dalam lidah kita lagwun, kali-kali kata-kata ngaur, bagagayaan kan, mahalabiuan kan, kan bagayaan, tatawaan, au su'in, amal su', amal su' itu napakah? Nah, nang jahat, badusa, qalla au kasura, banyak sadikit, banyak sadikit atau banyak sama, yaqulu ba'dahu astaghfirullahal azim. Duduk kita. Astagfirullah, tadi mangabuau tadi bapander. Ada dusta di situ macam-macam, lalu mangabuau, astagfirullah, imbahnya cepati. Nah, diampuni dosa tuh. Kemudian di sananya Allah, mulia di sisi Allah dan malaikat. Kemudian warabi'u, nang keempat. Di sini nang apa nang keempat? Man arada ayyaf'alu gadan. Siapa nang ingin berbuat besok atau kaina. Yaqulu insyaallah, insyaallah. Ini ada orang besaruan. Pak Guru, Pak Guru aja, Pak Haji sini pang. Kaina malam kaina lah ke rumah. Jako insyaallah. Jangan insyaallah aja, aku harap banget sampian. Insyaallah, aku harap banget sampian lah. Insyaallah. Lah harap lah. Nah. Padahal iya sudah, bila insyaallah tuh mun Tuhan menghendaki. Sudah, pasti. Handak ke mana pian? Handak ke Gorugot, insyaallah. Nah kan? Harus insyaallah. Ke Amuntai kah besok pian? Insyaallah. Handak ke Tanjung kah besok pian? Insyaallah. Besok ke pangantin kah? Insyaallah. Ada pang niatnya, insyaallah. Itu harus pai, nang kita akan kita gawi itu harus insyaallah. Penting. Nah, yang keempat, yang kelima, ujar sidin, man, siapa, oh, yang menggawi, tagawi melihat nang makruh, la haula wala quwata illa billahil azim. Melihat orang besapida motor, palingnya betilanjang, cit, telanjang. Kita melihat, wah, kan makruh itu kan. Artinya gawian ini kada baik. Nah, la haula wala quwata illa billah. Itu aja. Kan. Berapa sudah? Enam dah lah. Kemudian belum. Tadi lima aja hanyar. Makruh tadi. As-sadisu, yang ketujuh, iza asaba musibatin fin nafsi au fil mali qalla au kasura yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila kita dapat musibah, baik badan kita atau harta kita, banyak atau sedikit, harus inna lillah. Nah, cuma biasanya kita kalau inna lillah tuh orang mati leh. Lak ajar. Wah, Pak, Pak, ya. Si anu meninggal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayak itu kan. Padahal, Pak, si anu tabrakan jar. Inna lillah. Ya. Lalu dipadahkan mendoakan supaya mati, kada. Tabrakan, masuk rumah sakit, inna lillah. Rumah kaguguran kayu, patah singnya, inna lillah. Iwak bepais ditanggung kucing, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kalau memang kayak itu, ini kada. Mana kucingnya jar? Napang nang laki manukar iwak, iwak patin 25 ribu pai, dipais oleh nang bini. Di atas, rupanya di atas tungku, di atas dapur ni kada ingat lagi maambil. Tiga paisan habis dihantam kucing. Cari nang bapak nah, mana kucingnya ya. Cuma untung aja kucingnya kadada. Jaka ada kucingnya ada pian tu, mati kucing tu. Nah, tu jar ulun kada sabar. Rezekinya sudah rezeki kucing. Nah, itulah kadang-kadang. Padahal innalillahi wa inna ilaihi, dasar rezeki kucing. Ya. Kemudian nang ketujuh, jangan hilang kalimat kita la ilaha illallah. Itu aja. Jadi Allah, Allah tarus. Siapa nang kawa maamalakan ini, marutinakan ini, insya Allah mulia di sisi malaikat, mulia di sisi Allah, diampuni dosanya, walaupun seperti buih di laut, dan selalu ia tu di dalam kesenangan beribadat, taat itu mudah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja. Di ilmu pian. Majelis taklim nih ulun sampaiakan, makanya ulun beduduk aja ulun. Ulun kada ceramah. Ulun kada ceramah, kalau ceramah tu memadahi sampian. Ulun menyampaiakan aja, karena ulun dalilnya ada. Di Al-Quran jelaskan, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun," jar Allah Ta'ala. Sampian manyuruh urang, tapi sampian kada manggawi, lupa diri. Cuma kada salah pang. Afala ta'qilun, kada baakal sampian tu, kada bapikir. Jadi jangan jua umpat pandapat orang lah. Bah, napa ja manuntut ilmu bahimat-himat. Kada kawa jua mamakai. Badusa jua, ndak. Ilmu, ilmu, mamakai, mamakai. Walaupun pian manuntut ilmu, banyak ilmu, tapi ya pian kada mamakai. Nang badusa kada mamakai itu tahulah. Karena itu dilarang. Lalu kada dipakai, tetap digawi. Jar urang bakabau tu haram misalnya. Pian tahu apa bakabau? Ilmu banyak pian, cuma bakabau kada ninggalakan. Haram lah, tahaga urang badum, bakabau, malam pangantin, kada kawa maarit. Nah, karena jiwanya sudah jiwa bakabau kan. Apakah ilmu pian itu karena ilmu dusanya? Kada. Dusanya tu karena pian bakabau haja. Bukan dusa beilmu, ilmu, ilmu tetap ilmu dapat pahala, bakabau dapat dusa, urusan bakabau. Itu aja. Jadi jangan aja, tuntut haja ilmu. Kaya apa kawa kita mamakai itu. Jadi ulun manyampaikan itu, tapi ulun kada manasihati sampian. Daripada ulun manasihati sampian, tapi ulun kada kawa mamakai. Bukan badusa ulun manasihati, cuma pian haja mamakai untung, ulun kada. Cuma ulun berpedoman kepada hadis Nabi, "Ballighu anni walau ayah," sampaikan kepadaku walaupun satu ayat, ujar Nabi. Jadi ulun menyampaikan aja. Itu tadi yang ulun sampaikan. Nah. Kemudian nang terakhir, kisah. Habis ini nah, 39 menit, dah 10, ya. Pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang menunggu orang salat berjamaah. Ujar Rasulullah, "Sebentar waktu lagi akan datang ahli surga." Nah, ahli surga. Sahabat batakun, kada lawas datang. Orangnya orang miskin, kemudian bajanggut, dari janggut ni turunlah air wudu. Di sebelah kiri dia mandinting sandal. Memang orang miskin. "Ya Rasulullah, itukah orangnya?" "Bala, iya," jar Rasulullah. "Itu orangnya. Nang disebut Rasulullah akan datang lagi ahli surga." Besok pas waktu yang sama mau berjamaah, sahabat adaan sudah. Ujar kita, jar Rasulullah, "Nih, sebentar waktu lagi datang ahli surga." Datang, "Itukah Rasulullah?" "Iya." Nang itu pulang orangnya. Jar. Hari ketiga gitu jua, berturut-turut 3 hari. "Sebentar waktu lagi datang ahli surga." Nang mana orangnya? Tuh, iya. Di antara sahabat yang banyak nih penasaran, apa amalan sidin nang ini, amalan si pakir nang ini. Masalah surga disebutkan Rasulullah, maka pasti sudah. Setelah pulang dari salat berjamaah, maka salah seorang sahabat, "Eh, bro, kawan, sini. Tunggu dulu. Bisakah aku untuk menginap di rumah sampian? Karena ulun ini bakalahi lawan abah ulun di rumah." "Bisa," jarnya. Padahal apa kada? Diiringinya 3 hari 3 malam menginap ya di rumah si miskin tadi. Malam pertama dilihat ndak ada masak, ndak ada istimewa amalnya. Malam kedua, hari pertama, hari kedua, sampai hari 3 hari 3 malam diintip, nang apa amalan ahli surga nih? Kada ada nang bisa. Jadi batakun, "Ulun nih handak bulik an pian nih. Ulun samalam badusta nara. Ulun handak tahu di amalan pian karena 3 hari berturut-turut Rasulullah mengatakan sampian nih pacang ahli surga. Nang apa amalan pian?" Ujar si pakir miskin nih, "Amalanku kada ada lain. Apa yang sampian lihat pada aku itulah amalanku." Lalu handak bulik ke sahabat nih, "Bro, kawan sini dulu," panggil. Datang baparak. "Cuma aku nih hatiku. Sementara ini sejak dulu, walaupun aku hidup miskin sampai sekarang, di dalam hatiku tidak ada rasa dengki, iri dengan orang lain. Apalagi dengki, ya kan? Iri aja kada, apalagi dengki. Apa garang bedanya iri dan dengki itu, Pak? Kalau dengki itu, kalau kita orang awam nih dosa, itu kena dosa sudah. Kalau orang ahli sufi itu, dengki dosa, tapi kalau sufi itu iri itu kada, anu, sudah dosa, kita kada dosa. Iri itu maksudnya begini. Di dalam Al-Quran dijelaskan sudah masalah dengki itu dilarang, hadis pun, "Iyyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulun hasanat kama ta'kulun naru hatab." Jauhi ulihmu akan hati sifat dengki itu. Karena dengki itu bisa sama dengan menghilangkan pahala. Ya'kulul hasanat, menghilangkan pahala. Biar pian beramal banyak macam-macam, tapi dengki, amal kita tuh hilang pahalanya tuh. Sudah dalam kitab tuh, Mau'izatul Mukmin dijelaskan sifat berat itu. Kama ta'kulun narul hatab, sama dengan api memakan kayu bakar. Hangus dengki. Hiri pang, hiri kada kaya itu. Hiri itu jaka misalnya kita tuh masih ada, boleh dikatakan tamak lah. Sudah ada ujarnya si pakir, aku ni kanaah aja. Syukur nikmat yang sudah ada berikan pada aku, itulah sudah. Kada pernah iri, apalagi dengki, itu aja. Oh, sudah. Nah, itulah fadilat orang-orang nang kada iri itu pian luar biasa. Sabar. Makanya banyak amalan kita masuk surga itu banyak hati rusak. Orang masuk neraka banyak karena hati rusak. Dengki, sombong. Nah, itu. Ini ajaran-ajaran hati, Pak. Itu amal hati. Nah, jadi nang kaya itu tuh, itulah pahala orang pakir, kada hiri, kada dengki lawan orang. Itulah dijanjikan oleh Rasulullah, itu adalah penghuni surga. Ini kada, Pak. Ini kisah aja nah, terakhir habis kisah lah, kisah Amuntai. Nang ngaran kada mau kalah lawan orang. Nang bini kada mau kalah lawan orang. Pahirian. Ujar nang bini, abahmu, kita ni jangan kalah pada orang di samping rumah nih. Kebetulan di samping rumah nih, Pak ai, orang kada isi TV asalnya. Kada, artinya kada bisi TV, orang sebelah nang hiri ini sudah ada TV bahari hitam putih. Karena sudah ada keluar TV nang berwarna, nukar nang sebelah ini no TV berwarna. Bah, jar nang di sini. Tuh orang sebelah nukar TV berwarna. Kalah bah ai kita, kalah orang nukar TV berwarna. Karena ayo haja nah laki tukar ha. Abah banyak haja baduit. Nukar TV berwarna jua. Sama nang sederhana aja kaya itu. Rupanya orang sebelah ni nang TV berwarna nang halus ni ada nah, keluarga handak manukari. Dijualnya, nukar TV nang layar nang talibar, ganal. Di higa ni, bah, tuh orang sebelah layarnya ganal, kita halus kalah. Sama tuh pian. Tuh iri ngarannya, kada mau kalah orang nih pang. Akhirnya orang sebelah pian manukar, orang sebelah ini sepeda motor asalnya Alfa. Nang sebelah sini sepeda motornya Nmax lah, anu, Scoopy sudah. Pas orang nang sebelah kanan nih pian, nang tetangga sebelah nih nukar Nmax, karena Nmax duitnya ada, Scoopy sudah ketinggalan zaman. Oh, jar nang bini, bah, orang sebelah nih nukar Nmax, rugi meri, uhu, kita kalah orang sebelah nih. Aduh, baik. Nah, akhirnya bingung nah laki. Diapai sepeda motor anu, Scoopy. Akhirnya orang sebelah pai nukar Avanza. Nah, nukar lagi nang larang, Parijo ka Pajero. Nah, itu. Baik, jar nang bini. Nukar jua pian nang taharat pada nang nginto. Pas orang sebelah pian babini dua. Ujar nang laki, oh, umamu, orang sebelah babini dua. Bantam. Mandam sidin. Mandangar sebelah babini dua. Apa? Jar nang laki. Janji kan harus hibat pada orang. Diam nang bini pian. Akhirnya nang bini nang laki ini karena orang baik, ujar nang laki, cukup ai aku, ikam biniku, cuma jangan lagi nang handak malabihi urang. Jar nang bini, ayu ha kada lagi ya. Nah, ento. Jadi kada baik. Mudah-mudahan apa yang sampaikan walaupun sambil berlucu aja, mohon ampun dan maaf kalau hilap dan salah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Ayahanda Al-Ustadz Haji Khairat, S.Pd.I., yang telah menyampaikan tausiah. Memasuki acara selanjutnya, untuk mengambil keberkahan acara kita pada siang hari ini, marilah kita bersama-sama berdoa, berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hal ini kami mintakan kepada Ayahanda Haji Rusli, kepada Ayahanda disilakan. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وقرابته وذريته شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، ورشدا في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت، ونجاة من النار من أفواه النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل يا كريم. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pula acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan oleh keluarga besar PGRI Cabang Muara Komam. Ulun selaku penata acara mengucapkan ribuan ampun dan maaf jikalau terdapat kekurangan dan kekhilafan. Ulun akhiri, wabillahi taufik wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.